Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Taqsiṭ a wen-d-ḥkuɣ ass-agi, tadyant a wen-d-ḥkuɣ ass-agi-ni, d yiwen umɣar i tt-id-yeḥkan. Amɣar-agi-ni, lesnin-agi ineggura i tt-id-yeḥka, yesɛa 99 sna deg leɛmer-is. Yenna-yasen, d acu i d-yeḥka? Yenna-yas, asgi i sɛiɣ 12 sna di leɛmer-iw. Tura amɣar-agi-ni tusma d lmudin, bien sûr, mačči d ddyana-agi tajdiṭ i ɣ-d-wwin akka, akken i ttamnen akken lejdud-nneɣ, et cetera. Yenna-yas, asgi sɛiɣ 12 sna, yenna-yas, iweṣṣa-yi baba, yenna-yi-d, a mmi, lqern-agi d-iteddun akkagi, yenna-yas, d lqern a mmi n cciṭan, ad yekcem lqern n cciṭan. Yenna-yas, keččini tzemreḍ ad s-teḥḍreḍ. Yenna-yas, ma ur s-teḥdireḍ ara, yenna-yas, arraw-ik tura ad as-ḥeḍren. Yenna-yas, amek a baba? Yenna-yas, mi ara yekcem a mmi lqern-agi, yekcem lqern n cciṭan, yenna-yas, ad d-iddem cciṭan amerbaṭ. Yenna-yas, ad izzuɣer akk wid-is ar leǧwameɛ, leǧwameɛ akk yellan deg ddunit, mačči leǧwameɛ-agi kan n yinsi. Ad izzuɣer akk wid-is ar leǧwameɛ, ad as-ttẓallan daxel-nni. Ayagi-ni, d ayagi-ni d-iḍran tura actuellement, ay atmaten, aql-aɣ deg lqern n cciṭan, atan ixerreb kullec, mi lḥaǧa ur telli wara deg umkan-is, win lɛali yuɣal diri-t, ayen diri yuɣal d lɛali-t. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.